Indlela kumnandi ngayo mbukeli sijayivela nditsho negwityo le-Ekhaya Jikelele. Into ethi jonga Friday o'clock nca emntaneni. Ngoku ke singena kwi-yure yethu yokugqibela yenkqubo. Uba ke singakhe sikrobise koko sithe sachaphazela ke siye sathetha mbukeli ngemiba equka ukhenketho lwamapokopoko. Oku ke kubandakanya umasipala waseThekwini. Siye sathetha kaloku naye uSponge esibalisela ngohambo lwakhe njengomculi. Singalibali kaloku mbukeli udliwano ndlebe besinalo ngayo kaloku ngaye stylist ngokumbukeli usabukele iEkhaya Jikelele ndimlo ke ukholosa kalubisi uMahlongothi. Nadia sibaphethele ntoni xa siqola siqonqotha? Kuninzi kusekuninzi ukufa zikhona nee-performances saphinde sibe nawo nodliwano ndlebe noSinethemba nanjengoba sesisondela ke ekuqongqotheni wanamhlanje uvimba kodwa kusekuninzi esathi sikuphathele kona. Hlala wena ungagungqi, masijonge ezihamba phambili makhona. Amkelwe ngezandla ezishushu amabhokobhoko ngabalandeli ngethuba befika kwisixeko saseKapa bezobonisa ke izihlwele indebe yehlabathi abathe bayiphumelela eFrance. Hallelujah, linamandla kamali kaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the gospel dude ngila ekhaya Jikelele. Keep watching ekhaya Jikelele, siniphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Amabhokobhoko avuyisene ngamxhelomnye nabemibeli kukhenketho lokubhiyozela indebe iWeb Ellis ePitoli eSoweto napha eRhawutini. Kolu khenketho ke mbukeli lwendebe iBox siza kutyelela izixeko ezine iintsuku ezine. Bekuthe rholele ngumbala oluhlaza nogold lihlokondibala labathandi nabalandeli bamabhokobhoko. Emva kokudibana nomongameli Cyril Ramaphosa kwizakhiwo zomdibaniso, amabhokobhoko ajolise kumawakawaka abalandeli abenze imikrozo kwizitalato bevuyisana namaqhawe wabo. Ukhenketho lubandakanye iLoftus Versfeld neBank City kwinkaba yesixeko seRhawutini. Abadlali babenalo nethuba lokutyikitya intwenka yebhola zombhoxo nezikipha zabalandeli. I'm going for Sia. Sia, police, declared, and many. Those three, I love them. Andre Pollard, definitely. Yes, man. Left again! Woo! Bogi Bobo Nambi, yes, Maina. Ngaphandle kokukhabana kwembono zabalandeli ngoyinamdlali wabo ubalaseleyo kodwa bavumelana ngamxhelomnye iintshatsheli zehlabathi ziphindile zalimanya ilizwe. It's just that brings every single person together. We're so proud, thanks to the Bokies. Yeah, it fills our hearts with pride and joy. They just were awesome. We are happy, we are stronger together, and we are more than fighters and conquerors. Usekela mqeqeshi Mzwandile Stick uthi benze ngaphaya kokukhusela ngempumelelo intshinga yabo. And it's more than us, it's not about us. So we don't want people to make it about us, me as Mzwandile Stick. We must understand one thing. If we can unite like this as a country, then we can make the world a better place. Umjikelo waseRhawutini ukukunjelwe kwibala iFNB eSoweto apho naye usodolophu waseRhawutini uKabelo Gwamanda ekhahlele kumabhokobhoko. Ukanti ke umphathiswa wezengqesho nezabasebenzi umnumzana uThula Sinxesi ubeke ithemba lakhe kwizivumelwano zorhwebo noqoqosho ekunokufikelelwa kuzo kwintlanganiso yeqonga leAGOA ukuba oko kungalikhubalo kwintswelangqesho eqatseleyo kweli. Ebethetha kwiseshoni yama-20 yeli qonga leAGOA eqale eRhawutini izolo.
Umnumzana Nxesi uthi izivumelwano zorhwebo ekuzakufelwa kuzo kule ndibano kufuneka zibe nako ukutshintsha impilo yabemi beli lizwe kwaye zincede ukudala imisebenzi ethe xhaxhe. Uqhayise ngelithi eli linenkqubo zobudlelwane nabasebenzi ezisemgangathweni nekumele iinkampani zizisebenzise. It cannot just be the politicians and these agreements fine-tuned by the bureaucrats and also by business. And then you leave out labor, which is so crucial. So labor is also here in order to inform this together with the communities. Osomashishini banethemba liza kolulwa ixesha lokusebenza kwalo mthetho iyagowa ukuze eli lolulelwe uxhamla isihlandlo sesithathu. We are hoping and we're expecting that the AGOA will be extended, and also South Africa will still be part of a significant part that of the AGOA. Ibhunga losomashishini abamnyama limemelela kwiinkampani zeli ukuba zisebenzise amathuba avulwa yi-AGOA ukukhulisa amashishini abo. Mawethu siyabulela uba kulide lavela ilanga eRhawutini. Kaloku oko sithwaxwe zimvula eziza nengqele kule veki, kodwa ngoku siqala iweekend kaye siqala kamnandi ngelanga. Kodwa wena ke phambi uba uphume uye apho uya khona namhlanje, thatha nalo qikelelo lwemozulu. Kanti before siye kwiqikelelo lwemozulu, kaloku uSponge uzawuphinda asithi ngengoma.
Sibambe ngazibini ngokuba nihleli nathi apha ekhaya jikelele kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu enisithanda kunene apho kaloku sijonge eziphala phambili kumakhasi onxibelelwano pha ku-X. Kanti xa sijonga mbukeli zeziphi wena Nadia xelela babukeli i-hashtag zeziphala phambili. Eziphala phambili namhlanje ke kuba yonke le veki oko sithetha ngamabhokobhoko ngu-hashtag trophy tour kunye ke no-hashtag Steenhuisen. Ukhenketho xa sijonga u-hashtag trophy tour ukhenketho lweentsuku ezine lwendebe yehlabathi yeSpringbok luqale ngentseni yangoLwesine kwikomkhulu lelizwe ePitoli yaye liqukunjelwe eFNB Stadium izolo. Namhlanje basingise Kapa nalapho amabhokobhoko azazingombi isifuba kaloku bebonisa ngendebe yeweb kuluntu loMzantsi Afrika uphela. Injalo kanye kanti ke ibox iza kusingela phaa kwiphondo laKwaZulu-Natal ngentseni yangoMgqibelo ziqale ke phaa eGarden Court Hotel eMhlanga malunga ngentsimbi yecala emva kweyethoba zandule ke singise kwiholo yesixeko sapha eThekwini ekugqibeleni phake eShaka Marine World nalapho ke kulindeleke ukuba zifike ngo-1:45. Umlenze ke wokugqibela uza kuba seMonti ngecawe uqale ke uphele pha eGarden Court Hotel ukusuka ke ngo-10 ukuya malunga nentsimbi yesibini emini 2:00. Inkcukacha ke malunga nendlela ziya kufakwa kumajelo onxibelelwano aso iSpringbok kwakunye ke nohlaziyo apho kuyimfuneko nanjengoko zonke indlela namaxesha zinokutshintsha.
kanti ke mbukeli ngokwengxelo ephuma pha kwi-SA Rugby ukhenketho nge-satellite okanye ukhenketho nge-satellite ukuya kwamanye amaziko oluntu afana no-Freystata, eMntla-Ntshona, eLimpopo, koMpumalanga nasemntla Koloni. Uyawuqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana kuye kwaba khona izikhalazo pha kumakhasi onxibelelwano abantu bekhalazo bakanti nifika nini kula maphondo ethu. Kanti ke mbukeli ingxelo ephuma pha kwi-SA Rugby iyatsho into yobana bakwinqanaba lesicwangciso nokucwangcisa ke oku kwabo kuza kuxhomekeka kwizibophelelo zabadlali beliqela. Ngoko ke mbukeli we are crossing fingers, siyathemba into yokubana izicwangciso zabo ziyawuthi ziphumelele bakwazi ukufikelela kulo maphondo. Kanti ke basijonge ke bathe baphefumla pha kumakhasi ka-X bathini na? Uthi uMPK, the cup must just go to all provinces. Sia has mentioned in speeches that they are doing it for the people at home, South Africans. Some support came from South Africans in all 9 provinces and not some provinces in the coast. Let's see how. Hashtag stronger together. We are within hashtag trophy tour. Uthi ke yena ke is South Africa yonke bonke abemi boMzantsi Afrika bebezisupporta iZispringboks. Ngoko ke sonke siyafanele uba siyibone indebe yehlabathi. Akhange ibe kanti ngabantu abakwi-coastline bodwa abayisupportayo kodwa uMzantsi Afrika wonke uphela. Noko makabahlengahlengise ukuze bafikelele kuluntu lonke. Masikhangele olandelayo mbuke. Thini offensive? Offensive the one uthi one day when the glory comes it will be ours. Oh glory. Hashtag Springboks RYWC. Hashtag trophy tour. Uyabhiyoza ubhiyozela amapokopoko. Chincambe sijonge abathe babhala baphefumule besithini. Uthi unewo a candle for the hashtag trophy tour to come to Mahikeng and other villages, towns and small dotbies. Ayike usemthandazweni unewo uba ngaske ifike nakwele yakhe ilali pha eMahikeng nakwezinye idolophu ezincinane ezikufuphi kuye. Ukhona omnye singambona? Okay, sijoga ke ngoku hashtag Steenhuisen. Right, mbukeli xa singena ke kwezopolitiko hashtag Steenhuisen. Kanti ke uKachalia wagxotha kwisekela cabinet ye-DA ngenxa yokuvakalisa izimvo zakhe ngongquzulwano lwapha eSirayeli nasePalestina. Kutshanje ke koluthusayo uphuhliso kwi-Democratic Alliance. uKachalia ke ugxothwe kwisekela cabinet yombutho ngenxa yamazwi kunye nembalelwano athe kabakanti bukeli uyazenza ngemfazwe yaseSirayeli kunye nePalestina. Esizigqibo ke njengoko sixelelwe ngeleta ephutshulweyo evela kwinkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen sicele uqhushululo elizweni ngorhatya lwangolwesine. Kanti kusenjalo ephendula oku kuvakaliswa ngale ngxelo uKachalia uthe kumbhalo ka-X uye wagaxeleka kwizicelo zamajelo eindaba malunga nokugxothwa kwakhe kwisisekela kabhinethi eza kukhwela inqwelomoya. Wandule wathi uza kubuyela emva kokuba ewuqwalasele lo mbandela waza wafumana icebiso kwabo abaxabisileyo. uKachalia uthi iziganeko ziya kubangela ukuba atshintshele kwindima ye-backbencher ekholelwa ukuba iyakwenza ubomi buncinci. Wayesebenza njengelungu eliphezulu lesekela cabinet. Masikhangele baphefumule bathini pha ku-X. Uthi uPeter Caswell, a misleading tweet. Caleb disobeyed a decision that he participated in to not engage the media on this issue except through the official spokesperson. For that inability to keep to his word, he has been dismissed from the shadow cabinet. It is not because of the view he holds. Uthi ke uPeter is lento ibhalwe apha noko ayiyonyani ngoba i-decision yakhe ayenzileyo ibingangqamalelani ne-issue yakhe ne-spokesperson. Esi sizathu asibekayo ayisiso esiyinyani. Chu sikhangele olandelayo. Now we know that the DA's position is on Israel. Interesting that they talk about upholding international law, which makes Israel the occupiers and means retaliation by the occupied and not terrorism. Uyatsho phana uDikok ephefumula ngalomba sinawo apha namhlanje uyatsho into yobana ngoku sesiyazi uba umbutho we-DA ukweliphi icala kuyabonakala into yokubana uxhasa
ilizwe lasesirayeli. Kodwa ke njengoba bexhasa ngapha bathetha ngokuba bona baphakamisa phezulu umthetho wamazwe ngamazwe, i-international law ngelamarhanurha. Chunce besijonge uba bakhona bathe baphefumla ngalomba na. Uti Ubeni Peter Jr. This is hilarious because Caleb's tweet received positive feedback from the people, something the DA has been struggling with since they went full-on consecutive mode. Naye ke uyangqinelana nalo qala into bana le tweet noko ayikho inika i-positive feedback kwabantu ababesokole kule kwesisigqibo esithathwe yi-DA. Kusekhona omnye olandelayo. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele siziqwela ngolo hlobo ezo ke zizimvo zabantu abathe bephefumla ngemiba eyahlukileyo, singatsho into yobana ibiphala phambili pha ku-x.com. Siyathanda kaloku umbukeli into yokuba sikhumbuze uba ezi zizimvo zabantu baku-X ezinganxulumananga nalo iziko le-SABC kunye ne-SABC lihaye nenkqubo yethu i-Ekhaya Jikelele. Kodwa ngokumbukeli sisuka kwi-X siphinde sibathi mculi Ngomeni sizawutrenda kwathina namhlanje. Siyamthanda Nesinethemba sele eredi pha nengoma. Ukutshona kwelanga amathemba yatshabalala ngokuthula nathula sana sizawuvuka ngakusasa siyophanda. Ukutshona kwelanga amathemba yatshabalala ngokuthula nathula sana sizawuvuka ngakusasa siyophanda. Ngokutshona kwelanga amathemba yatshabalala ngokuthula nathula sana sizawuvuka ngakusasa siyophanda. Ngokuyiva imithandazo izinto zamasitipani yanlali ndezamana nemali
masambe siyophanda ukutshona kwelanga amathemba yashabalala ngokuthulana thula sana sizavuka ngakusasa siyophanda. Hlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezakwantu apha kaloku sijonga into yokubana endulo izinto ezithile zazenziwa njani kanti namhlanje sithetha ngawo amawele. Ukuzalwa ke kwamawele kunokwahluka kakhulu phakathi kwamaqela enkcubeko. Kwezinye ke inkcubeko amawele abonwa njengesipho esingathi into yokubana sikhethelekile ngelixa ke kwezinye indawo abonwa njengoxanduva olugqithisileyo. Kukho ke umanyano olumelelayo lukhoyo phakathi kwamawele kwaye ukuzalwa kwawo kujikelezwe ngamasiko ahlukeneyo, inkolelo kunye nentsingiselo yenkcubeko ukusukela ke ngexesha lokuzala kude kube yimini yokusweleka. Ukuthetha banzi ke ngamawele namhlanje studio sinomcebisi womoya walapha eAfrika wasemsamo uSiyabonga Mkhize utyhila lomxholo kuthi Siyabonga Mkhize masibulele Siyabonga ngokuthi benathi namhlanje asithokoze kananjalo. Kunjani? Sikhona njani? Siyaphila nathi. Sithatha apha ngomxholo balilekileyo wamawele. Inkolelo yesintu kuyaphawuleka into yobana kwezinye indawo kuthi xa kuzalwa amawele babhiyozele abantu. Kwezinye indawo xa kuzalwa amawele kube luloyiko. Khasixelele ngokubaleka kwamabele in the African context. Mhlawumbe asingalisebenzisa igama lamawele ngoba igama labo kwangempela amakhosi. Ngoba amawele noma amakhosi isiphiwo esikhulu kabi esiphuma edlozini nomdali wethu. Inkinga yamawele noma amakhosi ngaleso sikhathi engasiqondisisa ukuthi ngokwemimoya right babantu aboyedwa but umzimba mbili. So manje to conceptualize lokho ukuthi kahle kahle kanjani ukuthi imizimba mbili kodwa imimoya iyodwa. So manje bebethatha elinye iwele noma elinye balibulale kuphila oyedwa. Ngoba bese we could not conceptualize ukuthi kahle kahle ukuthi le ndaba yemimoya kunemimoya eyodwa but umzimba mbili. Yikho nje masenza umsebenzi wamawele umsebenzi wamakhosi asebenzisa isilwane ezimbili sisebenzisa esisodwa. Yabo. So yilapho bekudala khona lento ukuthi kubulela ilenye iwele. Yikho nje uma kukhona iwele elendayo noma likhona elishonayo right bobabili kumele ukuthi balale emgodini. Sikhulume edlozini nasethongweni sicela idlozi ukuthi babahlukanise ngoba ngokwemimoya they are one. Uma lo ula nomunye unobaba umkhulu egcineni bazofuna ukwenza njani ukuhlangana. So uma singabahlukanisa lona ohle nokhokho akakwazi ukuza la kodwa lo ophilayo angaya ngale. So lo ngasekho uzombiza lo ophilayo. So manje kubalekile ukuthi sibahlukanise sibatshele ubaba omkhulu ukuthi cha lo akasekho lo uyaphila. Ngicela ukuthi lo ongasekho angambizi umfowabo noma udadewabo. Yabo abaphile nje kahle endaweni zabo. Kuba bensazoya kulonto into bana xa behlukaniswa omnye esiya kwilizwe lemimoya omnye ephila lokwela cala kazuva ngathi hey ndinesithukuthezi kuba isibelekweni ndisiphume ewe sihlukile kodwa simoyamnye kazuthi hey ndinesithukuthezi makeze nganeno but iyavakala xa uthi kuyangxengxezwa kucele kubantu abadala into bana mabaphilisane kakuhle. Uma ke ngoku endihalela ukuza kuwo kukuzalwa kwamakhosi. Ingaba mhlambe xa bezalwa kuba siyaqonda into bana kuye kube khona amasiko athi enziwe afana nembeleko xa kuzalwa umuntu. Ingaba xa kuziwa kumakhosi kwenziwa into efanele lonto okanye zikhona ezinye izinto eziye zenziwe. Ukuzalwa kwamakhosi nesiko nesintu okuhambisana nalokho kuyafana nezinye izingane. Mabethola imbeleko kusetshenziswa isodwa right kodwa into la kuhluka khona indaba yokuthi kwenziwa umsebenzi wokubonga ngoba amawele kufanele ukuthi sibonge edlozini nasethongweni ukuthi basinikeze isiphiwo esikhulu kabi ngoba uma singabongi kungaba nengxabano nomsindo ngaphakathi kwamama nobaba noma
le ngane noma ingane ezolandela amawele azocindezelwa le ngane lezi amakhosi aphilayo. So indaba yokubonga amawele noma ukubonga amakhosi kubalekile for abazali kanye nengane ezolandela. So umsebenzi wokubonga kulula kabi kusetshenziswa isilwane, imbuzi noma imvu esodwa, right? Sesiyabatshela edlozini ukuthi cha abantu abadala siyabonga ngesiphiwo esikhulu samawele. Bese nibathela ngenyongo sekuphelileke. So into esemqoka la yindaba yomsebenzi wokubonga. Then emva kwalokho hayike sesobhekisisa ukuthi kwenzakalani ngokwemimoya kubazali. Ngoba uma kunamawele emndenini kusho ukuthi kunenkulumo yemimoya ekhona between umama nobaba. Yabo. So isikhathi esiningi ukufika kwamawele kufika nomsindo nengxabano. Okay. Kanti as understand ukuthi indaba yamakhosi namawele kusinye isikhathi kuhambisana nekhwama, kuhambisana nesiphiwo sedlozi, kuhambisana nenkulumo ethize yemimoya ekumele ukuthi ilungiswa between abazali. Njengoba usitsho siyaqonda bana okay bazawukhula babe badala ubangaba mhlambe kwezi steps ozibalulayo ekumele baziyalandelwa zithe azenziwa bade bakhule babe badala lamakhosi ngaba mhlambe zikhona izinto ezawubonakala zisenzeka esithi no kusenzeka okunje kukuba masibuyele enhlandlolo akwenzekanga uano ngaba mhlambe zikhona i-consequences abangathi bazilindele uba balandelanga lemigaqo uthetha ngayo. Yebo ngaba khona impela ama consequences. Ama symptoms engasho ukuthi siwabheka wona. Number 1 ukukhula kwabo. Lezi abelungu babiza ngama learning disabilities. Ngaba khona ukukhula kwabo ukuganga ukuthi bayajele ukuthi babehlaza kakhulu bangahloniphi yilokho kungavela enganini. Bese kukhona izinto ezingavela kubazali ukuthi bona bobabili sebayaxabana kunomsindo abazwani nalokho kwasekamereni akuzwakali nje kahle akuhambi kahle sebefuna ukuhlukana, right? Bese into enkulu kabi la kuzoba ama consequences amaningi kakhulu kuzoba enganeni ezilandela lamawele ngoba kakhulu kwazi uma kunamawele amantombazane bese kulandela umfana. Lo mfana lo uzocindezelwa lamawele ngoba amantombazane. So manje lo amuzi ayikho inkosana. Manje lo mfana lo ucindezelwa lamawele so kubalekile lo mfana lona uzosiphatha njengengane ngisho no 28 no 29 no 30. Yabo akakwazi ukubona ukuthi uma ngenza uA uB kuzoba umthelela. So ngendlela aziphatha ngayo uzosiphatha njengengane and lo amuzi is in danger ngoba ayikho inkosana kodwa isiphiwo samawele sikhona. Okay. Amaku kulondawo xa sihlabela mgama ndiyahalela ukuyiveza lento kuba kuye kuthiwa mhlambe xa uye wabe kanti uzala amawele funeka ulandulele ngothumbu akakwazi ushiyeka ewodwa ingaba kunjalo ngenene? Cha, not necessarily. Yabona mawuzala amawele yonke into isiko nesintu the same way uzalwa ingane uyakulandela lokho. In terms of lokho kwenziwa for umama ayikho into ehlukile. Yabo uyaphuma esibhedlela well imizi nemizi nesiko la inesiko la ukuthi siphathathe isibeletho sigqitshwe sibayeni sekuphelile ke walokho. Mina ngibona kwami into ebalekile ukuthi kuthathwe isibeletho right iplacenta kuyekhaya gqitshwe sibayeni sekuphelile ke sekugqityiwe done. Ndiyafuna into bana usikrobise ngebiology ke ngoku yamawele. I mean khole kuba amawele anamandla ngalinganiyo. Fumanisa ba omnye mhlambe wenza kakhulu omnye akenzi kakhulu ingaba kunjalo? Hayi phela anginaka udokotela so angikwazi ukuphawula kahle endabeni yamawele nebiology ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngingasho ukuthi kukhona into eyenzakalayo ukuthi umuntu abe yiwele kodwa akazi ukuthi uyiwele. So kunento ebizwa nge-vanishing twin syndrome. Where kunamawele amabili kodwa lona kwangathi uyahamba so manje yonke into yakhe kuhlala la kulo ophilayo so wonke ama cells ahlala la it's called vanishing twin syndrome yila kuzophuma ingane eyodwa but kahle lo uyiwele yila yabona la amawele ahlupha kakhulu ngoba one kunzima ukubona ukuthi kahle lo muntu uyiwele and number 2 bayahlupha ngoba ngisho ukuthandana nabo kunzima because ngizama ukuxhumana nawe kodwa ukhona umunye umuntu okubizayo so manje angazi ukuthi
yangicindezela kwesinye isikhathi. So amawele in that position even eating kunzima ukuthandana nabo ngoba kunomunye umuntu ocindezelayo. So kwesinye isikhathi kuzoba ngathi uyabaxosha abantu besilisa, uyabaxosha abantu besifazana abakufuna abakuthandi, kanti cha yilele enye iwele elihlupha elidinga ukugeza, udinga ukulungisa into zakhe. Beni izinto zakhe zizohamba kahle. Kuninzi besinokufunda nto nje ixesha luchaba. Siyabonga Mkhize, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into kubana uyophinde usindwendwele kwakhona usityebisele ngeminye imiba emininzi engathi into kubana idlumzi kwaye iyadinga ulwazi lwakho uba uphefumlele isizwe. Enkosi kakhulu. Bonga mina. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besincokola naye nguye uSiyabonga Mkhize esingathi into kubana litshantliziyo lemiba yesintu esicheza labanzi imbukeli ngamakhosi, ukuzalwa, amasiko nezithethe kumele into kubana ayalandelwa kwesi siqendu seza kwantu. Masithi qhwi siyobhatala amatyala, qiniseka awuqusha lazi sasibukela apha ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamkele kwakhona mbukeli ke njengoba usazi uba indebe yehlabathi le iyindebe yethu yombhoxo kaloku iyazulazula kanti ngoku iseKapa pha eWestern Cape. Kanti ke ukhona uMariska Botha intatheli yethu yezindaba yalapha eSABC ozathi axhumane nathi. Mariska, good morning. Okay. How are you? Naba ke abantu isifans zamabhokobhoko zihleli zibona usodolophu kaloku waseKapa zilindele kaloku ukubona amabhokobhoko athe afika ke agalelekile amabhokobhoko ngalentseni pha kwisixeko saseCape Town bayobhiyezela. Masiphinde simzame kwakhona uMariska. Mariska, Mayor, we're going to chat to you now. Okay, good. Mariska, please tell us how's the situation. We can see there's a lot of people there that are eagerly waiting to see the Springboks. Just give us a picture of how the atmosphere is like. Good morning. Mariska ngathi sinengxakana nje encinci. I think wena usengxolweni Mariska ngoku akandiva kahle kaloku yimibhiyozo yimincili uyaliva nali negwijo liyatsho pha ngasemva. Mariska, hayi ke apha eRhawutini izolo inene bekugcwele ezitalatweni singakwazi nophuma, indlela zikhombe eSoweto, ekuseni bezikhombe ePitoli, iyimibhiyozo imini yonke. Kanti sibabonile napha kumakhasi onxibelelwano abantu bekhomenta bethetha bana inene kumnandi ngaske kuhlale kunjena. Ifikile kaloku indebe iweb Ellis iyazulazula iyakhazimla iyashayina yenze nje loo nto lo mntu ishayinisayo uyasebenza chef intle yona. Babhiyozile ke abantu apha eRhawutini ngoku iseKapa kanti ke izawusuka eKapa iqhubeke ihambe izulazule iyawutsho kwaZulu Natal. Ngaske ke nyani njengoba abantu bebetshilo kumakhasi ethu onxibelelwano ba ngaske ihambe iyofika nakoMafikeng ihambe iye nakoLimpopo. Kodwa ningaxhalabi bethuna itshilo ke ibhodi bana iyahlengahlengisa ngehle kulunge nakuni. Kodwa ke ukuba ngaba asikakwazi uqhagamshela noMariska sizaphinda simzama apha ethubeni okwangoku sisathi qhwi evenkileni. Hlala nathi ungacofela qhosha. Enkosi ngokuhlala nathi kaloku siyakamkela kwakhona usasibukele apha ekhaya Jikelele. Kanti uSinethemba Konelo yimvume ezalelwe yakhulela eRhawutini. Uhambo lwakhe ke lomculo lwaqala ngonyaka ka2016 xa umntakwabo wamazisa kumvelisi womculo owaziwayo uJunior Torres owathi ke waba ngumcebisi kunye nomphathi wakhe. Ukusebenzisana kwabo ke kwakhokela kwingoma yokuqala kaSinethemba ethi Zingiwe neyavela kuye nephupha kwaye ke igxile kumxholo othi akukho ndawo ifana nekhaya. Ukuthetha banzi ngoku sinaye uSinethemba apha estudio. Sinethemba masikubulise sikwamkele enkqubeni unjani? Ndiyaphila Nkosi nam. Khawusixelele into kubana uqale nini ucula ngaphambi kokuba usebenzisane nemvume ezinkulu oJunior? Ndiqale kudala because ekhaya kukho icawe. So kufanele ucula I think around 12.
besengicula ecaweni, and then 2016 I started recording. Uyabonakala uyeva apha into yobana ingoma yakho ethi Zingiwe yeza ngethongo. So uZingiwe weza ngethongo kuve man uphupha ucula. So immediately xa uphupha ucula wamane uvuka urecord fast because ezingoma ezahlali. So I got a beat ku Junior Torres. Immediately ibeat yakhona yahambelana straight nale ngoma le. Only to find out uba uZingiwe was my father's friend. Yabona ke ngolento umculo uba inomoya phakathi owalahlekayo. So ibichaza kuba ngoku mina ndifuna ugoduka. Wow, that's amazing. Yabonisa into yobana jonga njengoba usisho into yobana umculo uyathungelana nomoya and kuhle into yobana nawe walimamela ithongo zange uvuke uthi yintoni wanyathela emkhondweni. Ndiyathanda into yobana usityebisele into yobana njengokutshila into yoba usebenzise naye uJunior Torres. Kwakunjani usebenzisana naye kwaye zintoni ongathi uye wazifunxa ekubeni usebenzisane naye ngumcebisi wakho? Kuye it was discipline okokuqala. Like you pusha, like you stretch, but okay, now we're working, you have to write, you have to try another one. If I sebenzi, let's try another one. Even patience, things will work out ngexesha layo. Paula. Yeah, and ndiyafuna uqonda bana xa unochaza umculo wakho uchaza njani because nje xa ndiumamela yangathi ngamapiano athe ukuzinza kancinci. I do Afrotech, I do private amapiano, is soulful. Umculo wami ngumculo I would say wokuthula. If you want to listen to yourself, kwingcinga ofuna ufika kuzo, I think uza kufikisa wona ngokwazo. Amazing. And khawusibalisele ngeprojects zakho because siyazi into yobana on the pipeline usebenzisane naye uSean 101. Yeah, I've worked with Sean on 101 but ayikaphuma ingoma khona. Also currently working with Soul Matrix, also work with the artworks with Ugaba Kanali. Also released Iindaba with Soul Family. Apho khona ndino Frank Osetriel. Yeah. Wow, Ulindishonele uphumile ngoku. How is the reception? Bathina balandeli. It's beautiful because Ulindishonele is more of a sad song. Yeah. But ke hamba be right. Likutshonele kodwa kanye liphinde laphumelanga. Laphinda laphuma noko, laphinda laphuma. Akho nto ingalungiyo. Akho nto ingalungiyo ekugqibeleni. So people were really reacting to it kakuhle ngalendlela bendifuna ngayo. Yeah. And ethanda uba usikrobisele because I mean abantu xa bebona iartist bacinga bafana ba zonke izinto zikhawuleze zihlangane. Ungathi wena ngeyiphi imicelimngeni othi ujamelana nayo kwaye ezeziphi izixhobo othi usebenzisa uqinisekisa into bana ukhawulelana nalo mingeni? Akho lula. Akukho lula at all, especially when you're an upcoming artist and ngapha futhi uyintombazana and stuff. It's just not easy, but ekugqibeleni yonke into inexesha layo. Immediately you find that within yourself about okay, yonke into inexesha layo and it will work out ngexesha layo. You don't have to rush things. Phola nje qha. Ufumaneka phi? Ndikhona ku social media on all digital platforms. Sinethemba Gonelo on Instagram, Sinethemba Gonelo on TikTok, Sinethemba Gonelo also on Twitter. Yeah. Sakulandela. Enkosi kakhulu Sinethemba sikunqonelele kuhle kodwa enkosi kakhulu ngokuba usinandise nalapha ekhaya Jikelele. Enkosi. Right, imbukeli weEkhaya Jikelele lo besincokola naye nguye uSinethemba Gonele imvuma ke ezalelwe apha eGauteng masithi qho evenkileni ungagunqi. Ake mbukeli sesifikele kuyiqweleni nokuyiqongqotha inkqubo namhlanje sibambe ngazibini kaloku bana bunathi kusukela ngentsimbi yesithandathu zothi gangoku kodwa mbukeli siyakushiya kodwa singakushiyi uwedwa. Hayi sose sibashiye bebodwa bayayazi nabo. Bayayazi nabo ba apha ekhaya Jikelele nethithi lwesihlanu asibashiyo sibashiya nengoma efudumazayo ingoma ezawuthi yiweekend into exela hayi ke isukile uvile my check 1212 khabanandise mani.
uyalingana nginethemba akukhona uzombolisa na ungakuvuka ngobusuka kuqine ayethetha ngawe yena usukalile konoba ulolibudidile Ntulise ungakuvuka ngobusuka kuqine ayethetha ngawe usukalile konoba ubomi bumbidile Ntulise umngane wakho namanganawo angisakwazi namangisakho sengazama kumsulisa inyembezi lolu thando ngacela ngentelezi umngane wakho namanganawo angisakwazi namangisakho